Em Läwen jeft daut väle Mäajlichkjeiten, wua du diene Energie nenstoppen kaunst. Wan du een Ziel hast em Läwen, un Churchill sajcht, wan du west hinjawäajes bliewen, jieda Hunt, waut die aunbalen deit, däm Steena hanschmieten, woascht du niemols no dien Ziel komen. Wan du hinjawäajes aunhelst, jiedem Hunt, waut die aunbalt, de Steena hanschmieten, dan kjemst du niemols nom Ziel. Wiels kjemt gaunz besonda eenje Städen, wua soo sea väl Hunj sent, nä? Wan kjeene Hunj sent, daut es uk nich Problem. Wan wie doa met aundre Wieed, wan du em Läwen west wieda wajch komen, een Projekt haben un west aule Menschen erkjlären un jiedem noch waut trigj sajen, jieda Städ eens eene Erkjläarunk aufjäwen, ooda däm uk domm sajen, daut es nich jerajcht, waut dee mie jesajcht haft, daut kaun nich sennen. Wan du west doa bliewen, dan woascht du niemols nom Ziel komen. Wan ekj well een Programm moaken, aul daut horchen, waut aul de Menschen sajen, dan kom ekj niemols to Enj, to eens waut. Daut jeft emma, ekj kaun no dise Kaunt kjikjen, ooda no jane Kaunt kjikjen, ooda eens wua. Daut es emma de Mäajlichkjeit, wajch to kjikjen. Ooda eenfach direkt han kjikjen em Projekt. Woo sitt daut aun dien Läwen? Wan du een Projekt hast, ekj well mol sinjen, oba doa wieren soo väle, waut mie kritisieren. Ekj well mol sonst een Zeichnis jäwen enne Kjoakj, oba waut, wan de Menschen mie kritisieren? Ekj woa däm daut noch kloa sajen, waut dee mie jesajcht haft. Ooda een Prädja haft mie mol waut jesajcht. Ooda miene Ma haft mie waut jesajcht. Mien Pa haft mie waut jesajcht. Eens wäa haft eens waut jesajcht. Un wua ekj hinjawäajes bliewen, de gaunze Tiet emma Steena schmieten. Daut jeft Menschen, wan dee aum Kooperatiefshoff stonen, ooda Jemeent, eens wua, dee vestonen de gaunze Tiet emma aulewäajen Steena to schmieten, daut de gaunze Tiet opp aule Hunj, waut eens wua, waut daut mol jejäft haft, Steena to schmieten. Un konzentrieren sikj niemols aum Projekt, waut see haben. Aules emma negative un de domme Menschen un jana un dit un daut un jant, waut dee jesajcht haft. Daut sent Menschen, waut sikj entschloten haben, niemols auntokomen. Wiels dee haben soo väl Tiet hinjawäajes bliewen, waut aule Menschen Steena schmieten. Wiels daut es onjerajcht, daut dee mie eens waut jesajcht haft. Daut es onjerajcht, wan dee mie aunbalt. Wäa best du, kaust mie aunbalen? Soo, wan dee mie aunjebalt haft, dan woa ekj Steena schmieten. Wiels see sowieso kjeen aundret Ziel hauden em Läwen. De Bibel sajcht ons en Filippa Kapitel 3, Varsch 14, jie sellen daut Ziel nojoagen, no daut, waut Christus ons beroopen haft, aulsoo waut Gott ons, de himlische Voda, beroopen haft en Christus Jesus. Daut Ziel, waut hee jejäft haft, daut nojoagen. Doa eenfach bereit sennen to kjamfen un een Ziel. De Froag es, waut es daut Ziel, waut Jesus die jejäft haft? Hast du daut kloa? Veleicht motst du daut mol kloara oppmolen ooda oppschriewen. Wan wie wajch sent, dan doo wie met GPS ooda met Mappen eens wua sennen, ekj sie hia un ekj well doa sennen, un ekj mott dise Strakj foaren, daut diat soo un soo lang. Waut es en dien jeistlichet Läwen, wua kjemst du han? Hast du met Jesus kloa, to waut du opp dise Welt best? Na, weet nich goot. Mensch, waut nich goot weet, dee haft dan Tiet, ekj näm mol eene Lusch voll Steena ooda eene Tut voll Steena met. Un wan eens wua soon Hunt hia west, dan schmiet ekj dan. Ekj woa mol hia sennen un wan ekj wäa eens waut sajcht, nich aule envestonen sent met mie, dan woa ekj ieescht mol eene Häad Steena to schmieten. Ooda uk nich. Ooda saj, Jesus haft een Ziel met mie. Ekj hab met däm jerät. Dee haft mie derch sien Wuat daut jeauntwuat. Un ekj sie bereit, wieda wajch to komen. Es veleicht eens wua waut jewast, wäa waut jesajcht haft, ooda waut haud kunt waut sajen, dan woa ekj eenfach enne Vegangenheit bliewen, ooda stonen, ooda de Kaunt kjikjen un mien Ziel toch loten. Jesus Christus haft die opp dise Welt jestalt met een Ziel un nich bloos om aulewäajen Steena schmieten gonen. Dee haft die doa han jestalt, daut du kaunst wieda wajch gonen un zielbewusst, opp wua de aundre veleicht nich aule metranen, un daut et väle Mäajlichkjeiten jeft, to Sied to kjikjen. Em Football, de Späla kaun no dee kjikjen, waut däm gaunze Tiet kritisieren, un dee kaun no däm kjikjen, waut däm aule Tiet sajen, jo, daut, du deist daut rechtich. No beid Städen mott eena nich kjikjen. Eenfach wieda wajch kjikjen em Baul un em Arco, om doa han to komen, wua dee han well. Wan dee wudden aulem bejreessen, hia west, waut doa Goodet ooda Schlajchtet sajcht, dan kjemt dee niemols nom Arco. Soo well wie dee Sied mol toch loten un eenfach doa han komen, wua Gott die beroopen haft. Gott haft een Ziel met dien Läwen. Un veleicht sust du een Moment sajen, ekj lot mol aul daut toch un sieekj mie derch. Ekj sat mie een Dach han un äwalaj, waut es daut Ziel, waut Gott met mien Läwen haft? Hab ekj daut kloa? Ooda saj ekj emma, ekj wudd well een Zeichnis jäwen. Ekj wudd well, oba ekj sie nich fähich. Ekj woa daut nich kjennen. Waut woaren de Menschen denkjen? Mie haft je kjeena beroopen. Ekj sie soo wichtich, daut dee, wan dee mie froagen wellen, mien Stolz erlaubt je nich, daut auntobeeden. Wan jemaunt mie froagen well, dan daut soo deit, aus ekj well, dan kaun Gott doahinja sennen. Oba ekj sie niemols bereit, mien Ziel notofoljen, waut Gott met mie haft, wiels ekj woa emma von Menschen aufhenjen, wiels ekj well emma no daut kjikjen, waut besied es. Gott haft een Ziel. Räd met am daut derch un go doa han. Un wan die Menschen kritisieren ooda lowen, bliew nich hinjawäajes, sonda komm wieda wajch, om daut hee kaun veharlicht woaren un doaderch eene Uasoak fa väle Menschen deenen.